Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up to come into His presence with joy. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up to come into His presence with joy. God has said He dwells in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing and joy celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up to come into His presence with joy. God has said He dwells in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing and joy to celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. Hallelujah, hallelujah. We enter His presence with joy, joy, joy. Hallelujah, hallelujah. We dedicate our hearts to the Lord. God has said He dwells in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing and joy to celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up to come into His presence with joy. Hallelujah, hallelujah. Mais c'est parti, Yesu le neitao. Ya fatalo aturtato ekalesia. Ya malo la va malo simel neitao. Ya bo emanu malo foi le manuru, bo emanu malo le vai bi Yesu. Ya amatope se pese atuai. Ya saunia lo loto tatu te pai taulanga fatasi mo Yesu. Amen. Hallelujah.
Vi ia le atua le nei tae au. O se wha maa losi na tuina le atua lo loto li kenese le mua a. Ua o se tala wa tatou maasani ai. I le fuafuanga o le lalolangi a. Na whai ai le atua le la ma le tae au. Amen. Mea uma o iai a. Tawha manuia la le atua lo loto. Everything that God created, He spoke and it became to life, right? And when it came to creating a human, God not only created the human, but He formed into His image. Ana whai le whaatusa o le atua a. O le whaatusa fo i la o le atua, ia tangia mai a tā ua le nei tai a. Not just today, not just tomorrow, a aso uma a. Sa tuina ele atua i lo loto, ia tangia o ia te tātou, a wafo i o tātou o lana whaatusa. E pa ia le atua, e mamalu le atua whaapena foi, ia tātou pa ia tātou mamalu, a sa auni atu te whaivi inga le nei tai au, ia tangia lo fia i le atua, ia tangia lo fia vivi i le atua le nei tai au, o tātou o le palapala, na whau mai le palapala, a ua whaamatanga fia ina e le atua, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia whaamanuia le atua i lo whaivi inga le nei tai au. Se awo po se avrio eleo a se siliva po se mataua o ole pala na e fausia ina hailo faatusa leo au se auro o se ario leo au se siliva se mataua o le palapala wa e fausia ina ai lo faatusa mana vatasimaya no mamalu Mafai o no famatala oh yeah wa e mana tumai ai lava o ole palapala na matana wa e famatano fieina Mafai o no famatala au ai e au
Be in the presence of the Lord. Ole file mu, ole malo longo, ole nganga, ole mamalu, ole sua. When you come this morning, I langona mai, I langona le fala belava man, I saw it le bayaso. Omayo tato zangato le sua. Tato ulu le mamalu, ole malo longo money, ole mamalu. So when we're in the presence of the Lord, we can feel His healing power. Glory, glory. So exalt His name this morning. Everyone in the house, praise the name of Jehovah. Oh, so makasacha. Oh, yes. Let's you off, I might have it. Oh, Tefia ulu le mamalu. Oh, ina yailo malo longa. Oh, na yailo file mumoni. Yes, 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 yes. Oh, so mama sitia. Na esabali maile leiba yaso ye me safa benan fala belabe sabalinga. But this morning, yes, dato te ulu le mamalo lo ye le malo longo le lotso. Lo ye le malo longo le nganga. Lo ye le malo longo le chino le le chayao. So we worship the one who is. See us to lima ile tsua matatu libi. SCC only. Glory. The only. What ile tu analecha Leona lotoa yaleringa ona
tele. Ufale ona lotoa balevina. Ona fai totoa malepese lia leo tele. Now, Lord, ifo, no for Ali. Aleluya, fai pesena, baby. No for Ali. Angelo fai pesena pa vivir. Esse tahu atulo mamalu ya Haleluya Hosanna Maito asu Ilo mamalu. Yes. So lot of chapwa ilay chayao. Glory. Otoina lo ifo o angenu lo fa pena na bibi matapwa lo na no fali koshoto yes. Jesus, glory. Oh, because we are unworthy. We stand before the living God. You are holy. You are holy.
Hallelujah. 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 In your presence. Yes, in thy presence there's healing, there's a real peace. Ole malo lo ngamonyo lo ilo mamalu. Yes, fatanga inay macho with chule mamalu le nei chayao. Se yo macho mata mata le mata ngofie oe mamoli mau lo machauchia. Yes, we enter your presence. We worship you. Glory Makash. Kalaramaka Sharamaka Sachacha. We worship you. We worship you, Master. Glory, glory. Yes, Lord. You are holy. You are holy. Mama Yes, yes, open up our hearts. Tatu langono le mamalu le fio le mamalu. Yona tangata le leitaya. Lo masikum. Gagashara mama. Hallelujah. Oh mas. Praise thy name. Keep on playing, keep on playing. Yes, mo koshotum. We worship you.
Sing it from your heart. Hallelujah. Precious Lamb of God, we honor it. We bless your name. We glorify you this morning. Lion of He's the King of Kings. We honor your presence this morning. King of all kings, we praise. Supu macho chimi ia oe. Yes, amen. Oh, supu macho chimi ia oe. Supu oe oh supu. Alo Livingstone. Ave Livingstone ile tsauya ile famanu. He's the King of Kings. Oi ole li oli. Oi ole tua. Malu olo fio le mene. Let's honor tato te fa alo. Tato wifu matapwa ya te ya.
Stand in His presence. God, shut up, Maka, shut up. Lama, ko, shut up. Lama, ko, shut up, Mama, sing it. Worship you. Yes. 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 Shut up. Yes. Good. Shut up. Yes. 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 Yes, come on, let's worship the living God. He is here this morning. We worship, we honor. You are the only God we serve. We praise and honor. Hallelujah. Yes. Praise your name. Let's all praise the name of Jehovah. Sing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. We worship you. Of God, we worship you. Precious Lamb of God, we worship you. Precious Lamb of God. Such a good feeling, the unspeakable joy. It is in the presence of God. The real peace in your presence. The real healing is in your presence. Hallelujah. You're awesome, God, we serve. Hallelujah. Yes, Fafta yele tuale leja.
instruments. Open your heart. Open your heart to God. His Spirit is with us. Au tala lo loto I le atua. O finangalo le atua o lona nganga pa ia. O ia lava lea. E ia te tatou. O le mea le na e moni ai le tapua inga le tangata. Ina ua whasanga I le atua I lona nganga pa ia. Ma le fionga le atua, tapua I tangata, e tapua I le nganga ma le whamaoni. O le winga o tala, a le ai le nganga o le atua le mwhai o le whamaoni le tapua I le tangata. So we need the Spirit of God for us to worship in spirit and in truth. Hallelujah. Sila lo lima I le atua, mai whaftai le atua I lona nganga pa ia. As you lift up your hands to Jesus, with a heart of thanksgiving, te whaftai atua I le atua, ona olonga nganga pa ia, e mawhai ei ona e whasanga atu I le atua mamana. E le mawhai ona tātou whai ala tāpua inga nei, e au noa ma le anganga o le atu. O I e tāmana I ai, le fio le anganga o le atua I a te oe. I'll silo lima I le atua. At the same time, receive healing. Receive healing. Hallelujah. Talia le fa saoloto ina oi. To set you free. Lift up your hands and receive it. Talia ina lo na filemu. Receive God's peace. Silo lima ile tua mai talia ina. The presence of God. Hallelujah. Sing. Hallelujah. Sua I se mea le wha malolonga. Te le tau alu I se mea su e ai le wawenga. O ai foi nai te tatalo mai e manatua I lau tatalo I wha malolonga.
O le atua na te whasanga iai e maua mai ai. Whaftai te man le tai au. Le anganga o le whaftai. Mātou te whaftai mea lofa o le anganga. O au mea lofa mo le tangata. Ina ia ola e le tangata le ola e whamamau i le lalolangi. Awhitai lo mātou atua. Mātou te maua o le manuia o le lalolangi. O le manuia o le langi. Ona o Yesu Keriso. Mātou leo le taulanga o le patipati o lima. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Yala ya Yesu. Atu alang fatasi amene. Na tal pese la fai pese. Yana la tule te fa manuia lo tua oi. I leli in nei tai au. Oh,
Tātou alala mai lalo, whaafitai. Ia, whaafitai o whai pese. Mai se pati whaamanuia mo le au ngā lulue le nei tae ao. Ia tōna. Sengo tia kono, ia, se foile. Alue ina pē ia sata i tasi o le. Tātou vi inga le nei tae ao, le whai pese. Whatalo fatu le nei tae ao. Whaafeilo ia tu foile. Tātou ainga, au kilani nei. Ya, ona sa tu ua le tātou ngā luenga i au kilani. Ya, ma whailo ai atu ile. Tātou ngā luenga i Samoa. Ya, na i tātou wō mai masani i ia le lii. Ya, whailo i tu fōi i ngāwha, salamasina. Ya, ma lorso i fua manuia. Ai fōi sasi ua le mwhai ona mai tawina, lo sumai matala mai au. Ya, vi ia le atua. Saunia le nei tae au i Yesu, mo i tātou. Talo whātu fōi le tāpua inga lau mātutua. Ya, ia le li. Nai tūk te malo losi lava. Hallelujah. Ia le atua. Ya, e fōi le. Ta ingo le lotu i sunga i whaafenga inga ma. Sengo tai tai. Ya, ma le tātou e kā le sia le nei tae au. I melepone. Ya, fea lava le tua lalolangi o lo e tāpua i mai ai, Amerika, ma Hawaii, ia pe fo il tātou atunu i Samoa, ia o le vai tau, vai aso lea na iai fo i Samoa, ia na whailoa i atu fo i nai vai uso le maola, o lo tāpua i mai nai tina, ia o lo iai lava i la tau lava e ka le sia, ia a o we o loo mafuta mai lava i le tātou ngā luenga whaatālai. Pei o le me fui le nai, whai lava ona. Whaafitai ai le atua ona o le awanoa e te talai le ngā luenga tālai. I so o se mea lava e mawhai ona o iai le wala au o le atua. So le nganga whaafitai o loo moli mai foi nai o lātou o lo whaanga. Atu, ya, alu atu mai titi lato lotu. Ya, o tina langa lava ni me whawhine malo losi. Lotu te tele. Ya, ai, o la fo i, tau mawhai lava le fili, whaalave lave iai. Ya, ai, manu malo lava le li o Yesu. Ya, ma futa ma, mai fo i nai o latu o lo whaanga. Ya, o loo mai tau mai lava i la tau le tātou ngā luenga i au kilani nei. Ya, mai se fo i le tātou leitio. Ya, male. Le whapena. Ya, vi ia le li i le nei tae au. Tai fo i lau tau talo mai mo maua. Ya, maua lama le malosi i le tino. Ya. Ta mo e ai Samoa. Ya, i le pisi le na iai. Ya, tai fo i le li i le. Malosi fo ia mam. Fai ai me tau ona whata moe mole. Te penanga o le tātou malu isi umu. Ia le li. Loo manaia mea uma. O loo wa ngalue ina nei le taimile nei ia lea. Teuina po le whaamatanga o fiena. O le wharsa ia. Ya, na umai po le amatanga o tausanga. Ya, ai sa tu atua i tua o na ole taimi fo ina. O le whaamai ma, me whaapena. Ya, ona e. Nau mai lava, ia, nai o tātou uso i Samoa. Ya, e o atu i le whaau whaleina o le malu. So, mela le whai nei le taimi nei. Ya, o lo whai le finishing o le whale. Nanga o Samoa o tātou atu nuu e whaapena. A vali le amatanga le tausanga o tu teimi le whauwhalenga o toe palpala uma. Ya, ai o lai o lo tapena lava. Ina ia whaamatanga o fiena lea whaamoe moe. Tai lau tatalo, tai lau fuai.
Ya. Pena vo il tatou me uma tau na fai. Ya ole a tau fai lava e. E vatu ilunga o sengo tai ina ia I loa le tatou. Por kalame fai o. Nioi. Ya ya sau fia fasili ai te fasili mai ai ia maua. Ya na ir telefoni nai te vili atuai. Ai on sa ia le talo ina le taimin nei. Ya lango le alu tatou me ilunga le upenga te fai lang. Ya si fai fo tatou lava tala pe amene. Ya ia le atua. So ala tusi I le Yohane olona mta upo ono. Tusi o Yohane. So ala tusi. Oh, ya aonga sa. Ya so ala tusi. Ja. Okay. O le fai upe lua sifulu ma le lua se ia whauma. O te talanoa tuai le nei tae au. Fai upe lua sifulu ma le lua. Ya, se ia o le fitu sifulu ma tasi. Na, la fai tau atu na o ni fai upu, ya. Na, ave I lava la tatou. Por kalame o le nei, o le upu o le atua. O te tala noa I se. E whapea. O keriso, o le a reto e matua mana mia. O keriso, o le a reto e mana mia. Christ, the needed bread. Fai pasalo sulima. Fa mau pe ilalo le fai pelu sulua matai fitu sutasi. Uma ona. Fa fanga Yesu le moto tangata. Ya ona alu leo Yesu. Tangata ni, ua muli ya Yesu, ina ua walatou maona. Ai mai le fai upelu sulu lima, ua iloa o ia e ilatou, ile tasi tua le vai. Na whape mai ei leo I lātou ia te ia Yesu, rapie, na e maliu mai ea I nei ana whea. Whai tau whai upelua sulu ono I am, ua tali atu Yesu ia te I lātou. Ua whape atu, e moni, o te whai atu ia te autou.
E le isa ili mai o tau iata. A wā na o tau wā mai whailonga. Ai peitai. O tau ai a reto. Ma o tau ma ona ai. Ua ai le a reto. Ua langona le ma ona. Mela le na le muli muli ai. O le winga o le tala. A e le ma ona. E te le fia lo tu le vai aso lea. Melna. Seki al ma ona. Pa ua le mea. Te iwa se sele mea te ma ona ai. Peia ona. Tala no so le melea. Ia I loa le tangata muli muli le ali. O tangata ia wa muli muli. Ona ua ma ona. I le mea ai. E le te tau ona muli muli ai a Yesu. Ona o tangata. E o mai lava I le taimile nei. People are following Jesus for the wrong reason. E muli muli a Yesu. Ai se sele mea lai muli muli ai. Luas fulu ma le fitu. Fai tau wha mole mole. Fai mai lea. O le mea aile na e tau te muli muli ai. Pe a whamatala tu iau tala le mea lea fai mai Yesu tangata. The bread that you been taken, fai mai, e pala. It will perish. Fai mai lea. Awa tau te ngā lulue I le mea e pala. Lana winga, awa nei whaia la tau muli mulinga I le mea e pala. Ona o le mea lava le nei o le tau au mai lava I tonu o le o langa wha kerusiano. What is the bread? Awai a sa o le whalawa. E te muli muli ai a Yesu. E te maua le langi ma le ola e whaavavau. Leanga, o le whalawa fo I lea, a iai le vaenga lea. Ai whai mai Yesu. That's not the bread that you can follow me. Ma ia leo le a reto le nai. Muli muli el tangata na te maua leo lai whaavavau. Au le a reto le na a iai tangata lea. It's a miracle. O le a reto le na a iai. Na lai ai na fia muli muli a Yesu. O le vāvenga, o ia e lima, o io, whalao e lima ma, a reto e lima ma, ia e lua, ai whai mai, ai, to toe atoe, se fulu ma le lua,
Na ai le a reto le vavenga. Ai fai mai Yesu o le mea e pala. Even though it's a miracle, but the bread that will perish. The question is, what is the right bread? Langa yai le mea utupu. Fai mai, ua toa tele tangata na muli muli a Yesu. O ese. Aisea, ele malama. They've been confused. E whape nā vo ile tangata vo i lotu le malama. I feel sorry for you, man. So lau tu sile e peru o lona mtaapu mua. Au tu lau tu sina. Oi. Ale lau. Le lau fai tau ati oele, mta upulava le ono, fai upu e ono, sfuru ono. Ai, nantua iaio, lo ao whana lele, e peru mua, fai mua ma le lua. Ai, le lau fai tau ati na ia e sila fiale, mele alaina u fai atu le mele, Pe lele ta watule areto moi. Le mele mana yana alwalu lola si tato me. Fai bono no fa pe. A fi fai tau mai sa wai. Ia taluai wo ese ision so e to tele i tua. Ai le i to e feo ai i la tou maia. Ona fa pe atu lea o Yesu i le to se fulu ma le to alua. Pe tou te fia o ese foi. Ona tali mai ai leo Simona Peteru ia te ia. Lea li i. Amato wo ea ia te ai. O le ai menga. O ia te oe upu o le ola e whaavavau. Ai na ala na o e se tangata i po o so. Lonu ingo tangata ua mua. Already muli a Yesu. Fai atu lo leo Yesu. Aua tau te ngā lulue i mea ai. E mā o nai manava. A ole mea pala. Fai mai lo leo Yesu. O mai ia te au. O au ole a reto. A matalona. E pupula mai lava e le malama. Pape, wa. Na matawo mai nei o le areto le vavenga. Ai fai mai o le mea ai e pala. A o le mea le mana o Yesu. Ia tatai mai lava le tangata ia te ia. Not the miracle. Fai mai lo tangata ia Yesu. E ia se fai longa. Ina ia matou muli atua ia te oi. Nanga o mosena na avane i matou tamale areto. O nai il mta upana e te. Ai mai lo leo Yesu. Ele o mose na ave ia, na va e ia. O lo tama.
I le langi. Na avea ane le a reto. I o tau tama. Fai mai lo Yesu, o au nei, o le a reto na sau mai le langi. A e ai ai, e te maua le ola e whaavavau. A mai lo le watu loa. O ese isi, tangata. O ese a. Totoe le se fulu ma le lua o tangata. Fai mai Yesu se fulu lua lea. O la mena tau teno no fo mai. Ea, tau te le fia o fo i le vaenga la wot. Apia. Ana fa mai do no fo mai o tau ese le leanga le vaenga lali. Wa oi wa ai. Wa ai wa pa la to manava. Lali wo. Fai mai Yesu, ea, tau te le fia o foi ma outou. E ui ai na whawhanga o vai le lima awhea tangata. Ai sau no mai ai Yesu. If you don't understand, whafo man mawhala. Ia tutulia lia le tau whatu matu whasa. Tu loi lunga pe telu fai mai. A mato wo ia te ai. Oi mau ar fai upuna, sai toi fai taua, sai toi fai tau tala pe telu. I a tala pe telu. Fai bethia? Fai bethia? Ia, fai upu e valu, ono valu, alu loa. Ea. Sa taun va bebe telu. Amato wo ia te ai olo ia te ole a reto. Ola o te teva onole a reto. Fatulo Yesu. O tau pe fai ole a reto. Fai me betelu. No, mau tenu no fo ia te oe ona ole up. Hallelujah. E alo leo, tam fai lava e o le kalesia. Ina ia e loa le lei muli a Yesu. Pea no fai atu. Nau mai umar to se fule fatali fata fai ava. Ai leilua, e va lele si vaenga. O le vavenga lena fai e Yesu. Lena ai e tangata. That's why people follow Jesus, because of the miracle. E fa mei Yesu, e leo te muni sa o menga. You all right? Langai, ai mai. Tato woi o le oka le vavenga la iai. Fatu, e se furu le pela na malolo. Kasi mai le se fulu. Ngaru ia Yesu. Ko aiva o whenga iai. So don't follow the wrong reason. Hallelujah. Ale fai mai altu spai. E o mai ke riso pepelo. E o mai profeta pepelo. Aposikolo pepelo. La tau te whaia vavenga. And people will follow.
Ya, wa mawala le pelu nta mom. Ya, la fechal fe momo, fechal fe momo le pelu nta momo fe momo. I ya fa mole. Tupi. What? Say to fechal mel fe momo, mal tato microphones. I ya. Tato tama le au perfect. Now wa mai tong fiti esse. Lava na. Fai mai. Na fetalai mai le atua. E awalai perfecta. Maya. Tonga fiti. Uaui mai le upua le atua. Through the prophets. Mai I tonga fiti esse. So from different methods, God spoke through the prophets. Fai talve ue lua fa mole. O fetela mai o ia ya te tato nei o naso e ngatai e lo nalo. O le o tofia e ia e fai mea umalava mo na tofi. Na ia fai e fo e ia mea uma. Ia fai mea uma mo ia. Is that the next verse? Yeah. Fai tau ia? Pulolona malu. Ma ua matoa tusa lava mai ia. O loo whaatu mawina e ia mea umalava I lana fionga mana. Na ia whama ina e ia lava ala tatoa sala. O nofo ai lea o ia I le tūta matau o le silsili ese o ilunga. Amen. Mafua anga ya laiona. A o oina le tangata ia saola na muli. Fai mai le amatanga na fetalai mai le atua I awala ese I tonga fiti ese awala ese use the prophets. From the mouth of the prophets I tautala mai tonga fiti ese. Ai vai mai o le taimile ni pōne ua fetalai mai le atua e ala I lona alo. O le upu la lona alo. Ai tangai ai. Fai mai. Na te whaamatanga fieina mea nganga whaia. Longa lua. Nana whaia mea nganga whaia. Nana whaia mo ia. O le mingo le talai, o le upua le tua, o le whainga o oe, ma le whainga o au, ia matanga o fia I le tua. Mele ala iana, ta ua lo muli I le a recto lea, ai whai mai le tala pētelu, o le a recto lea, o le upu. Langa o le a recto lea, na te whaia ai oe ia matango fie oe I le atua. E ma whainga makango fie oe le vai roko o lua. E ma whainga makango fie oe le vai al whaife au. Ai whasili. Pe al vai le atua ia te oe. Nā ngā e le titi le vai ele laulangi. Pe vai ele lotu. Pe au inga ave le kalesia, ai le ave le sivaanga. Ai ia tau ia, a e alu wa e malama. Ia o ea. Ai le alu o ngā kere I malama. Kalo whai.
Hallelujah. Ia le ali. O Yesu la lea. O lea tau mawhai e whaamalama tangata. Ina ia sao le a reto lai muli ai. O tangata, lai no nofo a ma le a reto na ava e mose. Whai mai Yesu, e uia o le vavenga fo i le a reto lena. Ai whai mai mos, ai whai mai Yesu, le ai, e le o le nā fo. Ai sea, langa na a ai ai au tau tama, oti. Po a me matango fie te su mai matanga i ai le lotu. All things will perish. Mea umane te tanga i mai ai. O talvoi lea e. Ole up. Ole up. Ole tala no Peteru, ya Yesu, mawhai oe a matou o iai, olo o ia te oe le up. Sauro le tali a Yesu. Whai mai, pe o te lei, wala au ina ea, le toa se fulu, ma le toa lua. Ai whai mai, o le toa tasi o outou, o ki apolo. O ye le olu o ki apolo yo. Hallelujah. E te vai atu e makua ki li ar kofianga. Kofinga o ka ngaka e o le ola whawa. E le ngefu. Ki ngā le o tangata e tō te fulu ma le lua ai whai mai. One of you who is the devil. Le wa ai mai au kau le yangis. E whakiri al mea. No one can hide. No one. It's a wake-up call to the church. Hallelujah. Hallelujah. O Lucas fulmartas. Ya Lucas utasina ya ile. Tatalo vo anale. Lo matou tamai o ile langi. Ya pa ia lo suafa. Ai pera foi fa. Tu pe kanga ye. E mo ngala kus. Luka sutas se vai pe fa. Ia. Ia e fa mangalo ya te matou ya matou sala. Saulo le singa. Wa awa foi matou te. Awa foi matou te fa mangalo atu ya te latou uma oe angala mai ya te matou. No, ele nga. Le fai pulea ye foi mai le ai. Ia e foi mai ya te matou le aso matou me ai e te tau me aso. Te fai tau fa mole. Ia e foi mai ya te matou le aso matou me ai e te tau me aso. It's a food for the body. Ave merkus paia. It's a food for the day. All right? Ai lu fa kau me ai falolo. Ele fuai le aso, e fuai lo mangava. Hallelujah. Ina fai atu le o tama il tina. O ia tina il tama. Tama, o me ai nei, o nau e whapena te leo lo manawa. Ai fai mai tama le ai. O au te alu me le fai mai Yesu.
o le mea ai mo le aso. You know, preparation of us through the word is to make our tomorrow good. E le no lau muli le upu. Oka o le leanga i o le siaso. Hoine pe te i le mea la a tupu le siaso. Na whapele, ke rei mangaku wa o le mea le kupu. Ina ua lua toa lo watali e fiu whaatati. Pe te ia ua pāsi a lua, misa, a matana e tautala i upu lea, ke leko e loku. E misa o lua, ai leko e loku wa i fua. Ai whai ai fua le loku. Nai whapelea, what's wrong? O le kali, ua sau le mea ai le whekau i le ato. Ua sa taun whatatalo, le atua, ia e fōa i mai mea ai, e te tau. So that makes me healthy. Ewa mai le ai, o le mea ai, e whetau i mo le aso. Tātou te lei loa la, pe whape i le aso. Ai fua le mea, i lau muli i le areto. And the areto is the word. Praise the Lord. Me voi lea. Ai whalongo i le fionga le ato. Awane i ngalo ia te oi. O le melenga ke muli ai. Langa o le melenga mua e loa ai lo future. Lelei. Future manguia. Lo tae au o whaamanuianga. Hallelujah. So don't just sit and no. E te lo, tala le tua na whaia Isaako. Ma Isaako, e te manguia, o oe manuia ele lalolangi. A wā o lo tamao a pera amo, ma kei lolo uleo. Na te lola upu. Nga te kausi lau, whengainga. Amai, e alanga e manguia Isaako, e le lei le whaalonga o lau kamaa. Le me tau o le langona le leo. E leo le, e leo ngā. Se i ote la le tina, o leisi tamaititi, whai mai, o le leo le larkako ki ngā, o kalo wika iai. A lai o te le tina, a uma tau wheau, fofolo epu. Tau te ai, tau hoto mamoe, ai le folo epu. Whai mai le whaalongo o leisi tamaititi. O mami, elele iai daddy. O daddy e simu fi alanga leo. A o leisi ta mai titi, lai whai atu ilo na tei lea, sisi. Toi titi lave le po ilo ngutu. O le ote a mami, e ilo ailo na lofa ia tātou. O le winga le talafo ilea, ave se pati mami. Mo tangata fo ilea, na te lei loa le leo lo na atua. Leo tu mama, papa ai, o le tangata, whapena apela amo. Aua, me tupu laulangi. There is a voice that people hear.
Whamele o kanga kua whainga kā ke le leo langa. Te lo tangata na te langona le upua le atua. Na te ilo le atua lofa. Mele na le wa ese yale muli muli a tangata. Wa muli muli, wa le ilope muli muli me whaingata. Wa le ilope muli muli me whaingofie. Because wa ese ale leo lai whaalongo i tangata. E o aile la unga al farsa. Pei ar ka kua inga lenga la unga malwhiwhi e wa. Po i fole nguku nga ka ua i ai. Hai sa, wa ese la lato whaalongo. I le fionga le atua. Au leisi tangata whapea. O ai au. Wa wheta lai tu sa o mai a le atua i atea. E nofo ilo nofo ma malingilingi anga noi mata. Na te langona le leo le alofa. E talano atu i ateia. Ia le ali. Hai maila, na whetalai ana le atua. I awala ese. I tonga fiti ese. Na matuanga lue le atua. Inga ia au mai le whaalongo le tangata ia te ia. O tangata voila. Pe ia whaitawala na tusi. O ta ua i o le mele. O lo ulangona e whetala iatu le atua ia te oi. Mena nai vai mai ei. A whaile tatalo. E una e fasili. Pola halal mea ai le whai mai ei. Ia e fōa i mai i le aso ma le aso. O le mea ai e tatau mo le aso. No le. Al melhor tino. A whai wa e whanau fōwina. A whai oe o tangata whanau fōwina. Mele tauna e malamala mai. O ai no whiri. A wha pete tali mai a te o satani. No winga e sel pe whanau na te whalua i mai. The enemy of those who are born again is the flesh. Ortino. Hallelujah. E le o koe iai se avangoa sa tangi ka ngata ua whangau fōwina. Mena, awa tua ia i le siri. Peta tonu lau, tala pete le tonu lau. That's all right. Aia tua ia nel te aporo. E una vapea. Pe ia leo o tangata na e whanau i le nganga. Ona, o tangata na whanau i le nganga, e tā ua ia na te loa le leile atua i le nganga. Me mana e spende le taimi o tangata na whanau i le nganga, malonga ka maa o nganga. Are you sure you're a born-again Christian? Ona, ole upu. E ui anga pipil kuspaia. Ai alangona e lou anganga.
So people, they read the book, they study the book. Mea ngai alinga. Mateus fuluiva. Mai fai e Yesu. O le ua iai whalongo. O le whasiri, o sole, e intanga ka linga linga. E lo tau tala talinga lea. Talinga lea nganga. Ar talinga lea nganga ngar tanga tau whanau whawina. Langa na whanau e lea nganga, i lea nganga. So don't just read the Bible. Let God speak so that you can hear. E mawhai alanga whau kuspa ia. Ai ale skalinga o loa nganga. Langa o le mele le tupu. O le media le ua makuasa ve ua lalangi. E whaikau ai tangaka. Ngala kou whalongo lea i mea ia e whaikau ai. Haua le mawhai o latu talinga i lea ngangong whalongo le whetalai o lea tua. Amen. Melena, e te aduatu loa e whai melfo o mai. Ualu ilunga lo suka. Ualu ilunga lo toto. E langona loa, langona o le tino. Langona o le tino. Ela no vai foi lea. O langona i o le tingo. Lea lainga watu. Walui fwa ilalo le langona e talinga o le anganga. O le whatiri. O whelala kalinga ala lua koele upu. Ia o lo le whaikau isi mea. E le whaikau kuspa ia. Amen. Hallelujah. E te whai atu o le lotu. Le tau o a isi lo. E le whaongangi whawhinge. Hame le whaongangi whawhinge la unga. E manga ia whasile lisi le kiki o kako roku le whai o lisi lo. Ea. And why women sing? Because they sing the word. Like preachers preach the word. Ia le lolo le whai au kati. Kinga ia lau ngā kua le upu. E lau ngā kua le pese. Koi te kia lei se loko e le pese te whawhinge. Amen. O le lava kusi lava i lunga o. O le kukol ma mea umangi o se furua i o le mea le whenga in kuai. E umai, o taita inga le anga solo tangata. Haita, langa ua le haingi o latu talinga. Latu te langonai. Le upua le atua. They want to see the word. Mawhai ala kou kongu le upu le va iai. But they need ears so that they can hear. Amen. Haita, langa le talang na Yesu le whai le maua. Whai mai le maua. Ngā o si tai mai lava o lai tiki. Whai mai Yesu, if you want to be perfect. Longa winga, e ai leu si kai, e le perfect. Vai leu si kai le. Ai whai mai. Na whai atu au Yesu le me ato atoa i longa o si kai. Whai mai. Ona ti ngā lea. Maru ese. E te ilo hatu le tangata. Na ona peisea i o se tangata whaalea nganga. Ai ola i langona o tino. Melena, ai su mai le tae au ili whaisau maluru tae au, sau puti tae au.
Tingalo lo manava. E le saulo kalinga i le ali. E aru lo kalinga i mangava. E su e tu lolau ato. Va tua le lava lau whaasoa. E alu au langona i le tino. Not the devil. O tino. Hallelujah. E te vai atu noi i fōlinga lau hani wa le pula mai ate oi. Halu lo fo iau langona le tino. E te vai atu, o le tino a lea e. Awa pene te ua te patu nei le te vai atu, o ame atu lan pula pe pula lalo me te oi. E te vai le, e oso e ala ngona o le. Tino, na fa pelea ki a poroni. Le ai o lo wa ki o. O langona o lo wa tino. Ale for fall fa fitauli. Go back. Ar koe fo i menga e whanga umai ai. Toi fo i lo whanaua. Amen. Mena leina latu tangata fo ia Yesu e po, fa Yesu. So le ese o mea ia i lo ai o oe mai le atua na F. Au, le mea le i lo ai o oe mai le atua lau sunga le awa. O mea ia te whaia. Whai mai le tala Yesu. Toe whanau. Sa tau whai atu Yesu, o ia, kau kele i loa au o le atua. Wa au liu tino tangata. E whai mai, toe whanau, kusol tala Yesu. Nikodemo, e ke ma whai a whai. Pe a e toe whanau. Whai mai lo Nikodemo, vai la ia, mo leo songa, la ngongor kingo. Mai kele koe fitila mga volo kinga. Amen. Hallelujah. Melena, e fua au whamasinonga i mea elu ela wai. O ke le mawhaia, o ke le maua. Langona o tino. Langonga whaia inga o tingo. Nai whapelo lea. Wai mawhau i tamalo, tamamal, tinao tina. Mai o la kou ia ngaola mai a la kou li whaleo. Ia lo ka mafo. Ia ele i mawasanga ia pasi la e whalua ia le sofangua. E ngofolo, mamongo ia ilo tingo. Nga whapele, ia oa ia upenga o lo ka mala le fo, inga whawalewalea fo ia. Amen. Nā tiro tu foi le tamaiti. O te taa. Nō kōwhale, a koe mai lea onga. E ke le pole iai. O ke leo whai a koe whai e o te taa. Ai mo moea tamaiti e leini mea onga. Ala o ko foi whai leo e Facebook. I say, because you compare yourself. Angai ka mai ki o le fia o le unga veske. Hallelujah. Ole mea, aka whaavalevalea. Ia pupoko ka mai. Ai say, langa leo ta whanau for winner. Po ta whai atu i le atua. E uia! Te bad peselele. E ui lava ina o pala pala. E le suia. O tātou o le wha atu sa o Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Ne wha pēr lo lea. Ea, lea lau o mauar tonu. Na walu loi whai le me lea. E tau i o. O a usik sengi. Ia, ngā kara. E whaile au wala te. E o lai. Te loi, e te masani lo i la ngona o lea nganga. Ke masangi lo i la ngona o lea nganga. Mea ngai, te loi e mea lofa lea nganga.
tātou te tau tala i le matau tia o le atua. Tātou te tau tala i mea lilo a le atua. The gift of the Spirit. We speak mystery. Au tangata la tu tau tala i mea lilo o le atua. Tangata o le nganga. O tangata e le manga o lava e maa lo a se la ngona o le tino. Hallelujah. Tele yo me te tele le atua. Mo e. Tele me te tele le atua. Mo kakou. Ia fai tātou, ma whātaita inga, tātou te loa me te tele le atua. E tu tupu mai a kakou whangau. Alau talai. When I leave the church, I want to give my calling to someone that is bigger than me. Mena e leina o ngā lue inga iati na e se tangata e ko i ailo walawinga. So I have to think big. Meu te alu iai, ma uwa airi te leo le atua. Te mga o iai lohe lau whangau. Mor ko inga loko le ngau sau mai me maulalo. Almele, kene whaalango lango i langono le tino. Po le alo whaalea nganga i thea. As long as you are in the body, sau walango ngorkingo. Ne va pe wa leva tele na ufaola inga. Le ai o ngā kei le kingo. E te va ai atu le meo le tino. Ma fai ai au wha masinonga le tino. A lai ngofo alo tangata na whanau fōwina. E le anganga pa ia. Le te va kua wa tauna e alo wolanga. Ua whale kongo ai amalo wa inga. Whale kongo a malau whanau. Mai whapele, o la e sa o le mea. Whai mai Yesu. O ole a reto. Ele malama tangata ia mo whalongo mai. Langa whasea. Ngā le a leko a lenga ai ai lai malama mai. Hai tia, langa le a leto lenga ai ai. Le a leto le whavenga. Woi waka ofo. Whakaaka wa ai le te whavenga whapea. Ngā le lima whalao mai e lua. Ma ona tutoe. Ato sifuru ma le lua. Ai se au ke le fia muli e le tangata le mele ua o vai. Hai wha mai Yesu. Nā. Oe ke muli mai a kia unu mera ngā. Hallelujah. Whai mai le tala i uteia. Mai sole. Tau te ilole me sau ai. Tau te ilole me ngofo ai. Tau te ilole on ta mamalong tinga. Whawhenga sau ai mai longa tingo kau te aia. O le winga le tala. Ua benefiti tātou i talanga. Tusa ai loa nei e tangata na le mele iai tātou taimi nei e anu whapea tangata na so le ke ofo le lea o au inga o kou ia makou me se langa whai. Na matou ai i wadenga, na matou malo lo i wadenga. A le foi mau ke vai ko foi, so le a le ko ke folo mai ai le mea tasi. Ne vai le, e makua pā wharesari, kumu ka ngaka i wadenga. And it will amaze when the Lord comes and take his church. Wow.
Ko akere kangaka e se mea lai muli ai. Ua muli tangata i o tangata. Ua muli au tangata i au nanga. Ua muli a kangaka i me whapenga. Hau lau te whai tau kuspa ia, mai whapea sole, mai le nei fia afe o tangata, toa se furulua anga ngofo mai. A toa ruak mai e suko e whai ai, kasi e le kakau muli mai. Iwe no o se furulua. E unga fisiringia pea. Pea anu whatulau tala. O le kala le whai e Yesu. O le iunga o aso po le ato. Mai, e pe o le o auna po noa. Na whapele a. Ea. Mai le fia afe. Hanga le koa valuanga o. E iunga whape. Au ka fefe. Amen. E sili ale fofola le fala. E ta watu i lau sunga. Ne ke ua e play ninga. Amen. Mai tatu wo ni le lotu. O le makua ma ngai yo o items at drama team. Ai sa unga, o le koe whaia. Se whai se aso. Se whai se aso. Amen. Ai le pufa pe drama team e kwa kuai ke le whaunga mākou. Ai muli le o lo vala awinga. Ai te le muli o na ualangona e lo wanganga. Le u. Amen. Ia la whawhenga langonga lau loko penga al whaiwhea fo ianga kele langonga. Masa wala utavu ya so ye. Nei. Kukua inga la whai pesi avi vi o ka pe ya au le langi. Ai au ngengo fo lo ele vi. Pe muli famous. Ia o te lofa si au whanau. But I have to tell you the truth. Ia whai mat ngā ia vi ia le ali ea whai So lau tusin Mateo, tau pe wha. Mateo, non tau pe wha. O le whai pe tolu ma le wha. Mateo, wha.
Whai upe tolu marwha. A maua. Atu whai tau watasi ya. O nā luane ai lea ia te ia o le whao sos. Ua whapea mai. A whai o oe le alo o le atu. Nā whetala ia tuia ia liu a reto nei ma. O na tali atu ai lea o ia. Ua whapea atu. Ua tusia. E le nā o mea ai e o lai le tangata. A o a fionga e tulei mai i le fofonga o le atua. O le a reto moni. O le a fionga le atua e tautala mai lona fonga. Te va fonga la utala lea. O le a reto moni. O le a fionga le atua. E sausa o mai ai lona fofonga. Whamai ua luane le ti apolo e whao soso. Na whai lea o ia ia Yesu. A whai o oe o le alo le atua. Tango e whaaliu a reto. Ma. Whai mai Yesu. E le na o mea ai e whaamalia ina tangata. E le na o mea ai e maa ona i tangata. O le winga o le tala. O le tangata whanau fawina. Po le ale maa nai au au meo le tino na iai. Ngā ke le whaamalia inga oe. Ona aisea. Leanga oe o le tangata o le anganga. Me voi lea. A ta umai nei o mana ia tongi Hawaii. Nei whapelea, so walu i o. Pe mana ia tongi Australia, so walu i ole. Pe mana ia tongi o lalo i whea, so walu i ai. E te nofolo ai o, ai le ai se mea ngā ke whaamalia ina lo wanganga. E whaase ea o le amtang. O le mea ngar ki Apollo ngā ke whaase ea. E tau mawhaia, ia malia lo wanganga i mea e te maua. O le tino. E tau mawhaia ki Apollo, ia malia oe i mea o le tino. Ai whapele. E no e o alotu. E whasipi, ia fia whaisa mori mau. Te kupe leo e ia te au oka. Talo sia ia i loe lo wanganga, whaamakiwa inga lo wanganga. E le mawhai e kupe ia, o whaamalia inga lo wanganga. Hallelujah. Luingo ta voilea. Tu sa pe fata tu si tupe. Fa mata tanga tupe. But the satisfactions of my life is my spirit that hears the word. Ngai kei lo le leia e mawhai ona whaonga. Ai vai voi iai. Ele isau ki Apollo fa isu le wa la o mai me ai ai mate Apollo Yesu nga o te mawhai nga e fa liu because you are the son of God. O le alo le atua e ke mawhai nga fa. Aulo uma maangai e te mawhai nga fa makau kia uma me ai. Ma Yesu ele ma o ngai le nganga.
La tau mawhai lama whiri, e pupungi anga kākou, ia aunga I whaamalia ina o tātou anganga, inga ia aunga I kākou muli le upu, langa o le muli le fionga le atua, ngā te whaamatanga o fia inga oe. E le mole. Nonga lua, e alanga tango le atua e whaamatanga o fia oe, inga ia whai oe mo ia. O lai te oso I lau ta avale wa elwe whale wha mai Yesu. O ka lau mea ngā whaila le wa so ka avale wa halu. She's mine. Ai vai mai. E te le mativa I se mea lau langi. Ai te mativa I le anganga. Ino ka fo I lea. E le o malia lo wanganga. O inai loa mai ai e le atua. E ke le o muli aku. Pe o te le o muli atu. Ia te ia. Ai a takou le muli a Yesu. Ka lo whai le mea o iai. Kalesia Yesu. God wants to make you for Him. A le whaia oe. O lo muli I longa whetala I atu. Ia te oe. And if you don't understand that, prepare yourself. Hallelujah. Ma ngai e whamatala I le atua I lo wanganga le melea. Te kakalo nga. O te taoto I lo moenga e whamatala I le anganga o le atua. Te kakalo nga. Whai mai. O e vai ai le mea ai le ngale. Amai, e le o le mea ai mo le kingo. O le mea ai mo le aso. A se le mea te kau sami ai. E mkua whale kongo le aso. Awe mai, o le aso, ma le aso. Le wingo tala, you have to hear a fresh word from God every day. A tele nei lata tutu ina naura tino. A kere nei. Ngale, e te alu te whainga luenga, mau uma mai a mea tino. Ai awangi yalu iai, lo mga. Alu ngale, whai lau pisingisi, manguia lau pisingisi. E te whamanuia I tangata. But you have to follow the right thing. Peke fōha I ai tangata. Peke whai alau awanganga loko. Ia ilo lea le areto I ke murimuri ai. Olu inga o tawa mai, o ia wale leila, kire koe alofa la, I se si anga alfa alongo le fionga le atua. Lei! Ma ngai e ia mea o louna ngona ina. O lai te whai tau lau tuspa ia, te ta ngona pie. Now like, o le mele ilo al tangata tau si le mawaenga ma le atua. Na te langona le leile leo le atu. So se mea te whaia. Ia e langona le leo. Le si ufafonga o le atu a sau no mai a te oe. Nanga fo ili me vana li. Lala sa ufela usifuru ai whai. Ala ufai atu ia wafu o mama te wei kupi mea. Fiska sifuru ai maa ngai ngai vai aso. Langa luku wha longo le whai o. Kau whinga afiska ko fisosoangi o. Fiska ko ka lolo. Lolo. E se se mea ke muri ai. E hanu minei malau sifuru ai o me peo. Peo le alua apela amoe. E avelan tau langa I o ia haifo. Nga. O lai alu o ia meksa teko. A o longa loko o lai alu le atua o lang tau langa whawhekai. Langa lava le me manga I o le malo.
Ai le tu fulu ai tu la fono. Ma le vang fas fulu ai apela mama. Na fanga. Atiro langa I tanga te se le leo lai fa longo ai. I mea lai lau te faia. Ma faia nga e faia le me pe sao. Al fasili o fele leo ngai te fa longo ai. Pero vinga lo tala voi nei a faia te faia te fulu ai onga fia monku per tako loku. Like you follow the wrong reason. Wa vai le faile mo tol fa fenga inga. Fai. Le semenga se ko te te singi ke mai singi ma. Me pong. Al manga ye yo lo langona o le leo. Na wa tango I lo fulwa I me va pe le tua. Fe nga ku wa ke le fainga luenga fa lo fa mai ai mangu ma lo fo I le me o fa kanga mai. Le tua o manu malo esel manaya e sau ya mexa teko ave ya ila ave ya a lo loto la te fa afetai le tua o le taulanga o le loto fa afetai ona o le manu malo e sau ni mal taulanga fa afetai ona o fosil me e ua le langonga le ia le ali na vai le oka o lo fia muli ya Yesu langa o le areto lea po le falao alea tatou te manaumia amen te ua e pasi ngelo o Yesu lu mai o le muli lo ia e unga rua se tangata fatanga Yesu alua ko I makako Hallelujah. Well, for you, there are a lot of Christians saying, oh, matote, we are waiting for the rapture. Le fio mayo le li. No mato le fatali le fio mayo le li. Faku, o faku, e kele ilo le li nga yakte oe. O ai la nga ke fakari iai. Ya la fa mai o fa mai fa kari ke le ko fa o le fa kari le fio mai o le o la fa longo tu nei na tangata kerusiano la ai fa tali le li fa tu pui penga ke le lo le li la ya ke ya ai fa pelo te tonunga sa ngei le li ya ese se la le li nga ke fa kari ya. But if you believe the Spirit of Christ is with us, melanena, e te fia muli ya isea, nanga kei lole leile ali leia te oe, e te le alu ai kongo le ti vaenga. Mena lenga muli se seka ngaka. Alu atu loi ole kupara palau valengelo yesesi. Mai le o profeta tu ya te oe. But you have to know God is with you. If you're not sure, you need to be born again. Hallelujah. That's true. Hallelujah. Na vai lea po le ale fai mai tuai mai Yesu. Te le po le ape kuai mai pe sau afea. Kere po le aisa a fresh ne yale relationship with Christ, with the Spirit of Christ in you. A fou ale lua mafutanga mai Yesu. Ya so uma. O e lau tangata whaatari. Aisa langai. You are following the voice of the Word of God. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Ai mana mia le. La tatalo mo o ni tai. Leva pele. O fala ina. O talia Yesu. O le afa fe nei la u le nei. Leva pele. La si lo lima i leto. Si lo lima i leto. Le lope te le silafia. Te ufina ngalo le ali e fai oe. Matangata e fai ma. Fataita inga. Mo ni sangata. Ina ia la tau iloa. Muli muli. Ia Yesu. Langa yo oa I tangata na whanga Yesu. E o mai ai whai mai Yesu. Mai mau pe ana. Whaapele ma ona o tau manawa. I me ai ana whawhanga I outo. Ia pei o le ma ona o tau wanganga. Pe a langona mai ale upu. Langa o le tele I o meia tau mawhai e vatu lau whaalongo. Things that happen in this world, like tau mawhai try to manipulate your feelings. O langona. Le lava le tupe whai tau sele ainga. Alua e o langona o le tino. Mau oi maima. Hal wa langono o tino. Fefe. Fefe o langono o tino. Le tonu masal salo. Musu. Langono o tino. That's Vasilia ya te oi. Oi langona la le fetalaya to le atua. Even though na wa la ngonolti tatou te leo e se lalangi nei se longa wa tu tatou tunga mau so na ta fai tatou ele lalangi au mai ala tau mea pepelo e whaalawelawe ia tātou. Te lo oe le tala le atua. Na whai ia Isaia. Whai mai. E te ulu I le afi e te le mu. Te ui atu I le vai e te le malemo. Ava ai pe telu ia Yesu. Na te mawhai au sa vali lunga na sami po le ale fa. Langa o le tala pe telu nga whai ia Yesu. A whai oe o Yesu. Fetalai mai a te au telu atu. Ava metala tu spaia. Ua se sele me ua vai ai pe telu. Haisa, ua o ane o na langona fefe. Wa vai matangi wa vai le fa. A metal tu spaya ona ngoto le lalo. E ngoto I lalo le tangata. Fa la velave ia te ia la ngona o le tino. Apa nge au Yesu kango le lima. Avange inunga. Fa mai. Le ale me titi ai lo fa tuatu.
Te lola ngona o leanga. O la ngona le nai mawhai ai o nga e. Nga lue inga le me tau o le whatua tua. Whatua tua le nai te wa ai tua i a wha mamatangi. Nothing compare. I le atua le ia te oe. Hallelujah. Pese mai ele o vai pese. Ele o au se au. Ele o au se au. Po se avrio. Ele o au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala na e fausia ina hailo faatusa. E leo au o se auro o se ario. Leo au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala na e fausia ina hailo faatusa. Maya, no mamalu, iasaniai, no maia, yate amu, ewe la palomba la palabra. Sui ai o au o lo fatusa. Uma upole na mana ale mawhai o no whamatala. Au ai e au ai lava o au ole palapala matana ue whamata o fieina mana matasi maia loma malu Tahiai, no baia, yate amu. E lui lava lo palapala, e le sui ai, o au o lo fatusa. Mana
Fai vatasi le tau tinonga Yesu Keriso. Ua malia lo loto. Aua wala ngona e lo wanganga. Lo wa lofa ia tea. Wa e feta lai mai. Aua o au o lo fatusa. Na e fai au ia matangofi. Na e fai au moe. Whaafekta Yesu. O au folanga mamana. E leo ina iau le tangata. Na whanau fau e lo wanganga. Ua tau whanau ina iau. Mo lo ua tua. Yesu Keriso. Whaafekta Yesu. O au nei mo oe. Thank you, Lord Jesus. Korabaso terima. Karabaso terima. Thank you, Lord Jesus. Si lunga le lima tangata la ngona e mai. Fai te la ngona. Pena fai atu fo mai ate oe te mai. Can you come here? I want to pray for you. Afin silo au. Mfaina esuma. I want to pray for you. Come. Thank you, Jesus. So Ola ngona lo nganga te sumai nei. Onol mel nei. Tafi mau look tina. Can someone help? Okay. Ote, I'm not saying a lot manao. But this is how I deliver myself from sickness. This is how I delivered myself from sickness. Mele o savali ai fa malo longa le atua. Momo. Ia o langona wa ul tangata o lenganga. Wa ul tangata o lenganga. O mele fala me lave mai. O mena te falenga lo tino. O mena te falenga lo tino. O langona le fala me lave ia te. Cristiano ele fainga tai le atua. Ele fainga tai le atua le mai. Langa yo ai le oti ele fainga tai le atua. Mele au te mana o ye manu malo. Pio no ulo foi lo manu malo. Aua ne manu malo ya te oela ngona o le tino. Nanga le mai o le mea nai whaaleanga ina le tino. Talo mo oe le nei tai au. Ele ngata le whaamalo longo le tino. Au te tatalo aua nei e whaia ina i la ngona o le tino. Aua, ia e manu malo i la ngona o le tino. Tu sa pe tau tala ane lo ma fau fau.
ua leai se mea toe mawhai I lo ngase ngasi. Au tala ia te oe. E leo tia Apollo o la ngona o le tino. Ia manu malo I la ngona o le tino. O le taua pito sili lena. Ona e mana o mia I lo langa. How to face the flesh. Thank you, Lord Jesus. Melna, te tala mo o ie masani. E tau tala, te tala noa I le anganga o le atua. Au te tala noa I la ngona o lo tino. Au e te tala noa I la ngona o lo tino. Falavelave ia te oe. Au e iai le tino, don't waste your time. Follow the flesh. Even though you are in the body. Tu sape te le tino, fa masangi te tau kala I lo tuha I le hanganga. I le manualo. Hallelujah. Hallelujah. Wa utari tonu au iai. Me ngau te alofa ia te oi. I believe, I trust God. Te le atua, le ia te au. Whai o e whaola ina. Whai o oil tangata o le nganga. Don't give up. Don't give up, people. Don't give up. Ma korobaso terima. Come on, people, pray. Korabaso terima. Karabaso tora. The gift of tongues. Thank you, Lord Jesus. Yes. Atinga whawhetai a Yesu. Whawhetai a Yesu. Te leo vai me tinga o lo tino. Ai ei loa tu lo wali I lai whaaloa loa mai lo na au. Ngai uia na ngoto be te lua le taimina toi tepa nei a Yesu. Na apatu Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. You will be amazed. O lau ka kaloa, whaia I le tua wa venga I lo wola. Thank you, Holy Spirit. Ko ia rabaso te rema. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your touch. Yes, yes, yes. Take it. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeah. I can feel the presence of God. Oh. In the name of Jesus. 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 Thank you, Lord. There's power. There's power. There's power. In the name of Jesus. There's power. In the name of Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. There is no one else like you, for you are great. Thank You you, do miracles so great. Thank you, Jesus. There is no Thank you, one else like Thank you. you. Power. Power. There is no Power. one else In the name of like you. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yes. For you are great. You do miracles so great. Yes. No one else Thank you, like Jesus. Thank you, Lord Jesus. There is no Thank one you. else like you. Yes. For you Thank you, are Lord great. After you. You do miracles so great. Thank you, Lord Jesus. There is no one else like you. There is no one else like you. Thank you, Jesus.
deserve the glory Yes. Yes. and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. Jesus, you do miracles so great. There is no one else like you. We give you all the glory, Lord. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Jesus, you alone. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. Yes, we give you all the glory. So great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. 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 Yes, Jesus. After Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Man. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. After lo famalo longa nei tayo. After lo pa I fatto lo nei tayo. We love you, Lord Jesus. Tuina tu la wakalisia yo malo manuia. Mai yo mato lunga o malava lo manuia le atul tama. Tomu le lof tu noa. Ia te oe ke riso Yesu. Mato te mawhanawhana I le mawhanawhana o lo nganga pa ia. Whalot te leina, file mu, me alofa. Aftai nganga pa ia. Ia te oe le vi I ngai whawawau. O le mātou wala au lea. E ala ia Yesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Tātou ala langa whatasi a mene. Tātou ala mai lalo whawhatai.